Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wajid wa an'am wa taqabbal wa barik li jalalika wa kamalika wa ala alihi wa sahbihi wa ما أسعد العرب والعجم والإمام طيبة مكة المدينة والأشهر وترجمان الإنسان أقوال الرجل والمعز والحكمة والحكمة هذه القاسم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Salam sallallahu atas sufur karena suara harus asal harus berkana suara Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى
ألم يعلم بأن الله يرى كلا إن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله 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 أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم أنت خير الراحمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحين ربنا بالسلام ولنا جنة دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إلى ربنا سبحان الله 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 العظيم بيده دائما قائما ابدا. الحمد لله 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 رب العالمين على كل حال وفي كل حال لمن الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير. يا ربنا وإليك المصير لا حول
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي يا لطيف يا كافي يا حفيظ يا شافي الله يا لطيف الله يا كافي يا كريم أنت الله يا لا إله إلا الله لا إله إلا الله موجود لا إله إلا الله لا إله إلا الله معبود لا إله إلا الله لا إله إلا الله رسول لا إله إلا الله لا إله إلا الله عظيم لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وكلمة حق عليها نحيا وعليها نموت إن شاء الله تعالى من برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا الشاكرين حمدا الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولجميع أستاذنا ولجميع أساتذتنا ولجميع المجاهدين في كل مكان وفي كل زمان وخصوصا في فلسطين ولمن يقام الدين ولمن أحسن إلينا برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين اللهم انصرنا في طاعتك يا الله وانصرنا في كل أمرنا يا الله وانصر إخوانا في فلسطين وارزقنا رزقا واسعا وحلالا طيبا يا الله وارزق إخوانا في فلسطين رزقا واسعا وحلالا طيبا يا الله أكرمنا يا الله أكرمنا في الدنيا والآخرة يا الله وارفع درجاتنا يا الله واغفر ذنوبنا يا الله وتقبل عملنا معنا يا الله وتقبل حاجاتنا يا الله وتقبل الشهداء ودفنا في فلسطين يا مجيب السائلين يا مجيب الدعاء يا الله يا رب العالمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا آمنا بما أنزلت فاكتبنا مع الشاهدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أمن الله أمن الرحمن الرحيم يا غفار يا كريم يا عظيم يا فتاح يا عليم يا سميع يا بصير يا ربنا يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من المتقين واجعلنا من عبادك الصالحين يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا رسول الله اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم عليه اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada subuh yang berbahagia ini. 9 Safar. Kita masih dapat salat pada subuh secara berjamaah dan melanjutkan pembacaan kitab Al-Alim al hadis dan sifat dia para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Rasulullah kita dan Nabi kita besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dan kita akan lanjutkan an Ali radhiyallahu anhu marfu'an yujzi'u 'anil jama'ah biza an yusallima ahaduhum wa yujzi'u 'anil julusi an yarudda ahaduhum. Diriwayatkan dari Ali radhiyallahu an secara marfu', katanya apabila sekumpulan orang yang lewat, maka cukuplah salah seorang dari mereka yang mengucapkan salam, dan cukuplah bagi mereka yang duduk salah seorang saja yang menjawab salam. Anil Miqdad ibni Aswad radhiyallahu anhu qala fi hadis tawil, fa yaji'u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-lail fa yusallimu tasliman la yuqizun na'im wa yusmi'ul yaqzan. Dan dari Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu anhu menceritakan dalam sebuah hadis yang panjang, maka Rasulullah SAW datang pada malam hari, lalu beliau mengucapkan salam dengan ucapan salam yang tidak membuat bangun orang yang sedang tidur, tetapi terdengar oleh orang yang terjaga. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'jazun nas man 'ajiza fid du'a wa abgharun nas man bakhila fis salam. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang paling lemah adalah orang yang paling lemah dalam berdoa atau tidak suka berdoa, dan orang yang paling bakhil adalah orang yang bakhil dalam memberi salam. An Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala min tamamin tahiyati afzul bil yadi. Dan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebagian dari kesempurnaan penghormatan salam adalah berjabat tangan. Anil Bara radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimaini yaltaqiyani wa yatasabahani illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa. Dan dari Bara radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tiadalah dua orang muslim yang bertemu lalu keduanya berjabat tangan kecuali diampuni dosa-dosa keduanya sebelum keduanya berpisah. An Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, innal mu'min idza laqiyal mu'min wa sallama alaihi wa akhadha bi yadihi wa safahahu tanatharat khotayahuma kama yatanazaru waratus syajar. Dan dari Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya seorang mukmin apabila bertemu dengan orang mukmin lainnya lalu ia mengucapkan salam kepadanya dan menjabat tangannya, maka dosa-dosa keduanya berguguran seperti daun-daun berguguran dari pohonnya. An Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala,
innal muslim idza laqiya akhahul muslim فأخذ بيده تحدث عنهما ذنوبهما كما يتحدث الوراء عن الشجرة يابسات في يوم غير عاصف وإلا غفر لهما ولو كانت ذنوبهما مثل زبال البحر. Diriwayatkan dari Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya seorang muslim apabila bertemu dengan saudara muslim lainnya lalu menjabat tangannya, maka gugurlah dosa-dosa keduanya seperti gugurnya daun-daun dari pohon yang kering. Pada hari bertiupnya angin kencang, jika tidak maka diampuni dosa-dosa keduanya walaupun sebanyak buih di lautan. An rajul min an Anazah rahimahullah annahu qala li Abi Zar hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusahibukum idza laqitumuhu qala ma laqituhu qattu illa safahani wa ba'atha ilayya zata yawmin ولم أكن في أهلي فلما جئت أخبرت أنه أرسل إلي فأتيته وهو على سريره فالتزمني فكانت تلك أجوادا وأجوادا. Demikian dari seorang lelaki dari suku Anazah rahimahullah bahwa ia bertanya kepada Abu Dzar radhiyallahu anhu, apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjabat tangan kalian apabila kalian bertemu dengan beliau? Abu Dzar menjawab, tidaklah aku bertemu beliau tidak satu kali pun kecuali beliau menjabat tanganku. Pada suatu hari beliau berkunjung padaku, sedang ketika itu aku tidak berada di rumah keluargaku. Ketika aku telah pulang, aku diberitahu bahwa beliau sallallahu alaihi wasallam telah mengunjungiku. Mendengar berita itu, aku segera mendatangi beliau yang ketika itu sedang berada di tempat tidurnya, maka beliau pun memeluk aku. Itulah pertemuan yang paling indah dan paling baik untuk menumbuhkan kecintaan dan kasih sayang. An-Atha bin Yasar rahimahullah annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa'alahu rajul faqala ya Rasulullah asta'zinu ala ummati faqala na'am فقال الرجل إني معها في البيت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم استأذن عليها فقال الرجل إني خادمها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم استأذن عليها أتحب أن تراها عريانة قال لا قال فاستأذن عليها. Diriwayatkan dari Atha bin Yasar rahimahullah, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh seseorang. Katanya, wahai Rasulullah, apakah saya harus meminta izin pada ibuku? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya. Orang itu berkata, sesungguhnya aku bersamanya di rumah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mintalah izin kepadanya. Orang itu berkata, sesungguhnya aku suka melayani keperluannya. Rasulullah SAW bersabda, mintalah izin kepadanya. Sukakah engkau melihat ibumu dalam keadaan bagus? Orang itu menjawab tidak. Nabi SAW bersabda, karena itu mintalah izin kepadanya. Al-Huzair rahimahullah qala ja'a Sa'd radhiyallahu anhu وقف على باب النبي صلى الله عليه وسلم يستأذن فقال مستقبل الباب فقال له النبي صلى الله عليه وسلم هكذا عنك أو هكذا فإن الاستأذن من الناظر. Diriwayatkan dari Muslim rahimahullah yang menceritakan suatu ketika Sa'ad datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu ia berdiri menghadap pintu rumah beliau untuk meminta izin. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, beginilah darimu atau beginilah, karena sesungguhnya minta izin itu dari melihat. Maksud hadis ini adalah janganlah seseorang berdiri
tepat di depan pintu ketika meminta izin, tetapi berdirilah di sebelah kiri atau sebelah kanan pintu. Jika ia berdiri pas di depan pintu, dikhawatirkan ia akan memandang ke bagian dalam isi rumah, sedangkan ia belum diberi izin. Karena sesungguhnya meminta izin itu untuk kebolehan memandang. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Idza dakhala al-basaru fala idna." Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila pandangan telah masuk maka tidak ada izin. An Abdullah bin Bashir radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, la ta'tul buyuta min abwabiha walakin qurtuha min jawanibiha fasta'zinu wa in udina lakum fadkhulu wa illa farji'u. Diriwayatkan dari Abdullah bin Bashir radhiyallahu anhu bahwa ia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah mendatangi pintu untuk meminta izin tepat dari arah pintunya, tetapi datangilah dari sampingnya lalu minta izinlah. Jika kalian diberi izin maka masuklah, dan jika tidak diberi izin maka kembalilah. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, la yuqimu ar-rajul min majlisihi thumma yajlisu fihi. Dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, tidak boleh seseorang menyuruh orang lain berdiri dari tempat duduknya lalu ia duduk di tempat duduk orang itu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man qama min majlisihi thumma raja'a ilaihi fa huwa ahaqqu bih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang berdiri pergi dari tempat duduknya lalu ia kembali lagi, maka dialah yang lebih berhak untuk duduk di tempatnya lagi. An Amr bin Shu'aib an Abi an Jaddihi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, la yujlas baina rajulaini illa bi idnihima. Diriwayatkan dari Amr bin Shu'aib dari ayahnya dari kakeknya radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah seseorang duduk di antara dua orang kecuali dengan izin dari keduanya. An Hudzaifah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana man jalasa wastal halqah. Dan dari Hudzaifah radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat orang yang duduk di tengah-tengah halaqah atau lingkaran majelis. Larangan duduk di tengah-tengah lingkaran majelis dalam hadis ini mengandung dua pengertian. Pertama, yaitu seseorang yang duduk dalam suatu halaqah dengan melangkahi bahu orang lain. Kedua, karena duduk di tengah-tengah halaqah majelis akan menghalangi pandangan para peserta majelis lainnya. An Abi Sa'id Khudri radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah. Qala salasan, qala wa ma karamatul dhaif ya Rasulullah? Qala salasatul ayyam wa ma jalasa ba'da dhalika fahuwa alaihi sadaqah. Dan dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat hendaklah memuliakan tamunya dengan menjamunya dan melayaninya secara ramah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan ini 3 kali. Seorang bertanya, kenapa hari hak kamu untuk dimuliakan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, 3 hari. Dan jika ia tinggal lebih dari 3 hari, maka menjamunya adalah sedekah bagi tuan rumahnya.
Hak tamu untuk dijamu dan dilayani dengan ramah adalah 3 hari. Jika lebih dari 3 hari, maka pelayanan dari tuan rumah dianggap sedekah. Yakni jika ia mau, maka layanilah. Jika tidak mau, maka diamkanlah. Anil Miqdad Abi Karimah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma rajul aqama qauman fa asbaha al-layl mahruman fa inna nasrahu haqqun ala kulli muslim hatta ya'khudha bi qira lailatin min zam'ihi wa malihi. Dan dari Miqdad Abu Karimah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa saja yang kedatangan orang-orang sebagai tamu lalu hingga pagi hari tamunya itu tidak mendapatkan hidangan apa-apa karena ia tidak mempunyai apa-apa untuk dihidangkan, maka menolong orang yang ketamuan itu adalah wajib atas setiap muslim, sehingga tamu itu dapat mengambil jamuan makan malamnya dari hasil tanaman dan kekayaan tuan rumah. Apabila tuan rumah tidak mempunyai persiapan untuk memberi makan tamunya, maka ia sendiri berada dalam kesulitan, maka menjadi kewajiban atas setiap muslim di sekitarnya untuk menunaikan keperluannya. Di samping hal itu juga merupakan amal kebaikan dan kasih sayang bagi mereka. Abdullah bin Ubayd bin Umair radhiyallahu qala dakhala alayya Jabir radhiyallahu anhu bi nafarin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qaddama ilayhi خبزا فقال كلوا فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نعم الإدام الخير إنه حلال بالرجل أن يدخل عليه نفار من إخوانه فيعتذر ما في بيته أن يقدمه إليهم وحلال بالقوم أن يهتقروا ما قدم إليهم. Diriwayatkan dari Abdullah bin Ubayd bin Umair rahimahullah menceritakan Jabir radhiyallahu anhu datang kepadaku bersama serombongan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Jabir menghidangkan pada mereka roti dan cuka dan berkata, silakan makan. Sesungguhnya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik-baik lauk adalah cuka. Celakalah seseorang yang apabila kedatangan saudara-saudaranya ke rumahnya ia merasa terhina untuk menghidangkan kepada mereka apa yang ada di dalam rumahnya. Binasalah orang-orang yang menganggap hina apa yang ia hidangkan kepada mereka tamu-tamunya. Dilihat dari juga bahwa sangatlah buruk bagi orang yang menganggap hina apa yang ia hidangkan kepada tamunya. Hadis Ahmad dan Tabrani dalam Al-Aswad diriwayatkan juga oleh Abu Ya'la, tetapi ia berkata cukuplah seseorang dianggap buruk apabila ia merasa hina apa yang di dekatnya. Dalam isnad Abu Ya'la terdapat Abu Talib Al-Qas dan saya tidak mengenalnya, sedang para perawi Abu Ya'la yang lainnya bisa dipercaya. Demikian pembacaan kitab Ta'arif Muqaddimah Hadis dari para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan apa yang kita baca, kita dengar dapat kita pahami dengan baik. Kita tentunya doa kafaratul majlis. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. GSB. Kemana GSB? Kemana GSB? Mana-mana?